Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Al-Mawa'idul Usburiyah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Masih dalam cakupan hadis yang ke-39 tentang menjaga dan memelihara 40 perkara yang sudah kita bicarakan 40 tersebut. Nah, lalu bagaimana ganjaran dan pahala daripada orang yang menjaga 40 macam itu? Yaitu orang ini akan dibangkitkan nanti di hari kiamat bersama para nabi-nabi dan bersama para ulama. Lalu Rasul sallallahu alaihi wasallam menjelaskan lebih lanjut. Beliau mengatakan, demi Allah yang telah mengutusku dengan kebenaran sebagai nabi, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla membangkitkan pelakunya pada hari kiamat bersama para nabi dan ulama. Dan barang siapa yang menjaga 40 perkara ini dan mengajarkannya dan mengajarkannya kepada orang lain, hal ini lebih baik daripada diberi dunia beserta isinya. Demi Allah yang telah mengutusku dengan kebenaran sebagai nabi, barang siapa yang menjaga 40 perkara ini dan meminta sesuatu di sisi Allah Azza wa Jalla, Allah Azza wa Jalla akan mengalungi dengan kalung berupa cahaya pada hari kiamat, sehingga kagumlah orang-orang terdahulu, dan kemudian lantaran kebaikan, kebagusan, keindahan dan kemuliaan yang diberikan Allah Azza wa Jalla. Nah, sampai di situ semalam. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala, ujar Rasulullah, akan memberikan kalung berupa cahaya di hari kiamat, sehingga orang banyak kagum melihat dengan keindahan, kebagusan, kebaikan daripada kalung tersebut. Namun secara akal, orang ini kan diberikan perhiasan karena berupa kalung dari cahaya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kalung itu merupakan perhiasan. Secara akal kita, mun orang tuh diberi perhiasan, pasti itu juga orang tuh diberi pakaian. Karena di negeri akhirat itu orang riwayatnya sabarataan kada berpakaian, kecuali oleh Allah diberikan kekhususan bagi mereka-mereka yang mendapatkan kenaungan ataupun mendapatkan pakaian di negeri akhirat. Jadi secara logikanya di hari kiamat itu kan riwayatnya orang seberataan karena bertelanjang, kecuali orang yang dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, orang yang menjaga 40 macam ini diberikan perhiasan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kalung, ya kan, dari cahaya. Amunnya diberi kalung aja tuh kada diberi pakaian, rasa ada mungkin secara logika kita, ya kan? Diberi kalung aja tuh kada diberi pakaian, rasa kada mungkin. Pasti tuh mun diberi kalung tuh sudah diberi pakaian, ya lah. Mun bakal kalung aja orangnya, tapi bertelanjang juga masih bagus lah. Mun bakal kalung untuk harap kang kalungnya emas misalnya, tukang kalung itu, tapi orangnya bertelanjang, bagus lah, pasti kada bagus. Nah, jadi ini secara logika kita aja tuh, mun diberikan kalung maka ini pasti di akhirat tuh juga kayak diberikan pakaian oleh Allah, karena pakaian itu sesuatu yang pokok.
Sedangkan perhiasan kan sesuatu yang tambahan. Ayo kita aja tuh memilih dahulu tuh. Hakun berpakaian kah, hakun bertelanjang kah? Ya lah. Ini misalnya tuh, kita disuruh memilih berperhiasan tapi bertelanjang, lawan berpakaian kada berperhiasan, kada berpakaian, kada berperhiasan tuh. Jangannya pakaian itu kan yang dipakai, perhiasan itu kan untuk aksesorisnya tuh. Nah itu kita bilang ini tuh, ya kan? Amun aksesorisnya diberi pakaiannya kada, itu kita pikir-pikir tuh merasa ditolak akal. Nah sehingga dengan hadis ini menyatakan bahwa orang tadi diberikan oleh Allah perhiasan, maka secara keyakinan kita pasti dua orang itu diberikan pakaian oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah 40 ini deh, namanya 40 ya. Nah itu ulangi seorang aja lagi, mungkin kita ulangi mulai awal, ulang nih bahasan waktu ulang kita. Yang 40 tadi kita laksanakan, kita pelihara, kita jaga. Pertama dahulu matinya itu dihalau di padang mahsyar bersama para nabi dan para ulama. Dari hadis ini pulang tuh, amun kita dihalau bersama nabi beserta para ulama, pasti para nabi itu dan para ulama itu dihalaunya berpakaian. Ada mungkin pulang kita dihalau beserta nabi beserta ulama tuh bertelanjang juga. Nah ini pulang tuh secara akal kita. Ya kan riwayatnya di negeri akhirat itu orang kebanyakan dihalau di padang mahsyar itu dalam keadaan bertelanjang, dalam keadaan kada bersunat, dalam keadaan kada bersandal. Itu di akhirat kayaknya tuh bertelanjang dan kada bersandal. Lalu Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha rasa gair mendengar, ya kata membayangkan tuh kayaknya orang ini nih di padang mahsyar sabarataan tuh kada bersalawar, kada berbaju dan kada bersandalan. Rasulullah makhluknya pangkainya di negeri akhirat nih tuh. Ujar Rasulullah kada ada makhluk lagi di negeri akhirat nih tuh. Karena kada sampat lagi tuh seikung menjangok, seikung melihat, seikung tuh kada ada kesempatan lagi. Tuh kada terperhatiakan lagi nang itu. Nang diperhatiakan tuh, aku nih selamatkah kadakah? Aku nih selamatkah kadakah? Jangankan kita nang banyak berisi dosa, Nabi Adam aja tuh nang berisi kesalahan sabuting, itu pun sidin merasa selamatkah kadakah? Nah, apalagi bu kita banyak berisi dosa nang ini. Di negeri akhirat itu kita tuh kayaknya dihalau dalam keadaan bertelanjang kada bersandal, maka pulang matahari nah sakilan aja, sakilan antara kita lawan matahari ini. Mana kada sing bajuan, mana kada sing sandalan, panasnya panang kayak ini. Anu kita mau tuh duduk merenung nang kayak ini. Mun kita mau tuh duduk memikirkan nasib kita kayak di akhirat nang kayak ini. Kayak apa keadaan kita kawakah kada menyandang nang kayak ini nah. Matahari parah, berbaju kada, bersandal kada, pulang kah? Kayak apa keadaan kita kayaknya? Nah di antara salah satu kita mengantisipasi daripada huru hara di padang mahsyar, daripada panasnya matahari di padang mahsyar,
daripada kita kada sing bajuan dan kada sing sandalan. Ini nang 40 macam ini nah. Apa? Kita pelihara, kita jaga dan kita amalkan. Mengantisipasinya tuh. Kita ini kan hidup kadang kalau di dunia ini memikirkan pacang katuha aja. Sakira nyaman di Tuhan itu kayak apa kita bagawi di waktu muda ini. Nah, adakah kita juga tuh memikirkan sakira nyaman waktu hidup di akhirat kaina lalu cangkal beribadah waktu hidup di dunia ini. Janganlah kita pikirkan tuh dunianya aja. Sakira nyaman karena di hari Tuhan lalu mulai muda menyusun macam-macam rencana untuk ini dan untuk itu segala macamnya atau sakira atau nyaman di waktu Tuhan. Nah lalu adakah pulang kita tak pikir hidup ini nah duduk maungut kayak apa sakira nyaman di waktu kaina di negeri akhirat pulang tah. Mun sudah gagal misalnya tuh waktu muda semalam sudah menyusun rencana pacang ini sampai ke Tuhan nyaman ternyata kayak ini juga. Nah jangan tertipu kita. Pikirkan pulang hidup kita di dunia ini nah untuk kayak nyaman di negeri akhirat. Orang kepanasan, orang batilanjangan, orang orang huru hara di negeri akhirat. Nah seorang di situ nyaman, benaung, berpakaian, bahkan pulang berperhiasan pulang. Itu nang kita pikirkan pulang dah. Itu nang kita nang kita ingat-ingat pulang tuh kayak apa kayak namun aku di negeri akhirat nasibku tuh amal nang mana nang pacang menyelamatkan aku tuh kita mau duduk berpikir nang itu. Ayo amal nang mana kira-kira tuh mun aku di negeri akhirat nang kawa menyelamatkan aku daripada padang mahsyar nang huru hara nang kayak itu amal nang mana kira-kira tuh mun mau berpikir seorang nang kayak ini. Sembahyang ya kayak itu aja sembahyang kadang nang wajibnya kan ya kata terlambat-lambat menggawi rasanya rasa kada dapang nah amal Quran. Nah lalu disitulah muncul keinginan dan muncul semangat untuk melakukan berbagai macam ibadah. Duduk baungut nih tuh nang kita pikirkan tuh pulang akhirat pulang jangan dunia aja. Ini nang duduk satu mat tuh nang kayak ini nah ini nang kita memikirkan pacang akhirat nah ini nah mudah-mudahan kita duduk nang kayak ini tuh mendapatkan karena di negeri akhirat kedudukan nang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala sehingga kita di negeri akhirat tuh kada kepanasan kada batilanjang dan lain sebagainya mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mun kita maksiatkan dunia ya kada habis-habisnya dunia. Ya kan? Bahkan lagi sampai akhir zaman ini dunia tambah berami. Ya kan? Dunia akhir zaman ini tambah berami. Mun kita mau umpati dunia ini kada habisnya tadi tah. Mun dahulu orang hiburan tuh TV sebuting sebuah kelurahan. Mun wayah ini sabarataan rumah bae si TV sudah. Ya udah. Mun orang dahulu tuh HP itu pacang manalipun, pacang ma SMS saja. Wayah ini kada tunggal manalipun ma SMS saja. Semakin berami kula tah. Mun kita pikir-pikir tah karena habisnya malah semakin akhir dunia ini semakin bercanggih. Canggih pula wahini. Mau wahini aja tuh luar canggihnya kita. Hendak kemana kita tulak tuh kada usah lagi. Napa tuh batakon di mana alamat ini asal sudah tercatat alamatnya tulis aja. Cari di Google Map nih tuh tak dapat dia. Ya kan? Makanya memadahi ini orangnya suaranya tuh bibinian pulang nama madahin si acel-acel kan. Ujar acel belok kiri. Belok kiri kita
Ya kan? Ujar acil kena pulang tuh 10 meter lagi belok kanan kita. Kan? Karena ujar acil itu tujuan Anda sampai dalam jarak 100 meter lagi di sebelah kanan ujarnya. Kan? Wayah ini kita hendak kemana kita? Kada usah batakun lawan orang lagi, batakun lawan HP aja. Belanja pulang kayak itu pulang. Ya kan? Belanja orang muntah itu belanja. Ya kan? Belanja aja kita tuh. Kada usah turun ke pasar lagi. Weh ini tinggal di mana? Di HP aja pulang. Nah, di HP aja. Nah, kada tahu kita yang akan datangnya tuh kayak apa canggihnya pulang tuh. Bahkan sudah ada penerannya nang kayak 4 dimensi kan. Wayang ini tuh nang kayak 4 dimensi tuh nah. Andak di mana? Andak di mata nang kayak ini. Rasa kita nang membuat di situ. Ada sudah keluar sudah. Nah, namanya alatnya itu. Bahkan orang manasik tuh lewat itu aja lagi. Nah, manasik kan usah lagi baca kitabnya, pakai ini ya nah, putar manasiknya itu. Rasa kita nang tawafnya nah, rasa kita nang sakinya, rasa kita nang melempar jumrahnya. Wah yo ini saking canggihnya tuh. Andak aja lagi kayak ini, rasa kita ada di dalam situ, rasa kita nang tawaf nah keliling. Padahal dia duduk di muhara lawang aja orangnya. Ya kan? Anu maasiakan dunia kita kada habis-habisnya. Nah, nang patut kita pikirkan tuh pulang akhirat kita pulang. Kayak apa kayak namun aku meninggal. Kayak apa kayak pulang aku di alam kubur. Kayak apa pulang aku kayak di padang mahsyar. Kayak apa pulang aku mau ditimbang amal. Kayak apa pulang aku mau menyabarangi jembatan. Kayak apa pula aku kayaknya dapatkah dari telaga kausarnya Rasulullah atau kada. Nah, masih banyak lagi yang dipikirkan tentang dunia nih, apa tentang akhirat nih. Kenapa jadi kita dunia aja yang dipikirkan dah. Ya betul. Banyak lagi tantangan yang kita hadapi untuk akhirat ini, masih banyak lagi. Masih panjang lagi perjalanan kita. Mun dunia nih satu mat aja perjalanannya. Tapi kenapa ini yang balawas yang kita pikirkan? Satu mat aja kalau dunia ini kada balawas kita. Seapa ada umur 60, 70, iya sudah tak. Jarang-jarang ada berumur 80, jarang. 70, 80, jadi satu mat aja perjalanan kita nih. Kenapa jadi kita berpikir lawas untuk mencari nyaman di dunia ini? Adakah kita memikirkan pacang nyaman di akhirat? Padahal perjalanan waktunya masih panjang. Kenapa kita kada berpikir panjang untuk akhirat itu juga? Ya kan? Namun mau merenung kayak ini kita, insya Allah waktu itu kita gunakan dengan sebaik-baiknya. Waktu itu kita gunakan untuk beribadah. Sayangnya kita buang waktu tersia-sia aja. Daripada kita duduk tadi tuh baungot kada napa-napa, nah baca salawat ke apa segala macam, isi waktu kita. Jangan bahaya lah jagawian, bahaya sugih sampai ka Tuhan ada sing sugih-sugih, nang itu aja masih diuliti. Bahaya sugih itu sampai ka Tuhan ada sing sugih-sugih nyata sudah tuh parai dah. Iya masih aja. Ujar orang tuh takarasi buyang mati. Ya kan? Nyata sudah tuh mulai waktu muda tuh bahaya aja. Sekira sugih ka ini. Iya kada sugih juga. Apa dihayal-hayal lagi itu. Baik peraya lagi. Ya betul. Baik peraya lagi. Ubah pulang khayalan kita tuh nah, ubah pulang pemikiran kita tuh nah. Akhirat pulang kayak apa? Kayaknya aku nih di padang mahsyar gitu karena dapat nang kayak ini kada kah? Anu dapat nang kayak ini luar biasa tuh tanda-tanda sudah pacang apa tuh pacang selamat. Mai kirakan ya Allah di akhirat berapa banyak orang kayak itu kita
Selamatkah kadakah kita? Lalu kita berpikir pulang amal nang mana nang pacang menyelamatkan aku pulang toh mun wayah ini. Nah kita berpikir amal nang mana nang menyelamatkan aku di akhirat nih tuh amal nang mana nang aku andalkan. Sembahyang tadi pinanang wajib-wajibnya aja nih digawi. Bersedekah pulang ada dana kayak orang dua bersedekah, bahkan hendak minta sedekah lawan orang. Puasa pulang ya bulan Ramadan aja puasa. Bahaji pulang tuh ya mana sampat ada bahaji ataupun mana sampat ada berumrah atau bahkan tuh kada sampat buat tiap tahun bahaji berumrah. Nang mana amal kita nang pacang menyelamatkan kita tuh. Nah sehari-sehari nang 24 jam itu tuh kita gunakan ke mana? Mun kita mau berpikir ke 24 jam ini nah ke mana banyaknya? Antara keduniaannya kah atau ke akhiratnya kah? Kita mau berpikir masing-masing aja nih. Karena apa? Karena gawian kita kada sama. Ya kan gawian masing-masing kada sama. Nah, tinggal kita mau memikirkan. Yang 24 jam ini kemana? Banyaknya ke dunianya kah ke akhiratnya kah? Mana kayak Guru Mahmud, masya Allah, sih dia nggak apa-apa. Jadi imam, ada sini ajar pulang tuh. Mulai jam berapa tuh ajar? Mulai jam 8:30 karena sampai jam 12:30 tuh. Ajar aja. Nah hari sisanya tuh banyak sudah. Terus ini menggunakan untuk akhirat tuh. Kayak guru kaspol misalnya tuh. Sidin beribadah segala macam, jadi takmir masjid segala macam. Nggak ada tuh nilai-nilai. Mungkin kita kenapa? Jadi mau kita mau berpikir tentang kayak ini tuh insya Allah di dunia ini kita sadar-sadar aja sudah. Ya kata kada apa namanya kada terlalu tamak dan rakus lagi itu lawan dunia. Kita nih semakin hari semakin meninggalkan dunia kayak itu kata. Semakin hari kita nih bertambah tuh bukan bertambah panjang umur, tapi semakin hari itu secara hakikatnya berkurang umur. Artinya semakin hari kita akan semakin meninggalkan dunia. Jangan dunia ini dibuati terus, nang pacang ditinggalkan ini dibuati pulang. Kayak apa beban kita? Nang kita ini sehari-hari itu pacang meninggalkan, artinya kita pacang meninggalkan, tinggali nama nang ada parlo tuh tinggali. Jangannya kita bertarusan pacang menghadapi dunia ini aja membawa banyak-banyak. Nang kita hadapi ini akhirat, nah modal kita di akhirat tuh pulang nang apa? Nah itu nang kita banyaki bawa pulang. Itu nang kita bawa persiapannya tuh untuk akhirat pulang. Jangan dunia nang pacang kita tinggalkan tuh ini aja nang dikuati pulang. Itu nang dibuati pulang. Nah tuh tambah beban aja lawan kita. Sadang-sadang aja sudah. Bawa pulang kita tuh beramal ibadah pulang tuh. Nah jadi tadi secara akal orang ini diberi kalung oleh Allah Subhanahu wa taala dari cahaya tuh secara akal tuh pasti orang ini sudah diberi pakaian oleh Allah. Ada mungkin pang bakalung berperhiasan tapi batilanya. Nah karena riwayatnya di negeri akhirat itu kebanyakan orang dihalau di padang mahsyar dalam keadaan tidak berpakaian dan tidak pakai sandal. Demi Allah yang telah mengutusku dengan kebenaran sebagai nabi, barang siapa yang menjaga 40 perkara ini, Allah Azza wa Jalla akan memberikan hak untuk memenuhkan keringanan azab bagi 40.000 orang yang sudah diputus masuk neraka, dan memberi hak kepada masing-masing untuk memohon keringanan azab bagi 40.000 orang lain sebanyak 3 kali. Jadi orang yang mengamalkan ini, orang yang menjaga ini bisa pulang memberikan syafaat dan pertolongan lawan orang lain, yang mana orang tersebut diputuskan oleh Allah masuk dalam neraka. Maka inya kawa memberikan syafaat dan pertolongan lawan orang nang pacang masuk neraka tersebut. Berapa banyaknya?
40.000 orang. Man kada sadar di kita. Maja 40.000. Ya kan? Oh. Aku jadi bisi tetangga kada sawat 1.000, baisi kawan kada sawat 100, atau misalnya baisi apa tuh, baisi kenalan tuh kada sampai 1.000. Kayak apa anak memberi pertolongan lawan 40.000 nang kayak ini. Mungkin kita tuh pikirkan secara akal pulang tuh ya kan. Ini nah memberikan keringanan 40.000 orang. Kan sedikit 40.000. Baik si tetangga aja kita akan sampai 10.000 tah. Baik si kawan kenalan aja kita akan sampai 100.000. Kan sampai 1.000 tuh ya betul. Nah lalu kayak apa 40 lebihan banyak nang ini. Oh. Wayah ini tak gambar sekarang ini wayah gambar. Coba kita masuk dalam media sosial. Ya kan? Media sosial. Nah, pada narannya ada follower. Wah ini ya kan, follower ya. Jika soal jangan tahu follower. Follower. Oh jadi kita tuh pengikut. Ya ada pengikut, ada nama mengikuti gitu kan. Ada kita mengikuti, ada orang nama ikuti. Wayah ini pengikut tuh itu ya. Bahkan ada nang 100.000 pengikutnya. Wayah ini kita gambar sudah tuh nang 40.000 ini nih. Baca kayak apa aku memberi syafaat mun 40.000 kabar banyakan kurangnya kemana aja, kawan gak ada lebih banyak, tetangga lebih banyak, kenalan lebih banyak. Nah masuk media sosial tuh ada pengikutnya sampai 100.000, ada bahkan nang 1 juta pengikutnya. Ayo baik di mana tuh Instagram, anak-anak tuh nang apa nang pengikutnya tuh ada Instagram. Ada apa lagi tak? Ada Instagram, ada Twitter, ada Facebook. Guru Mahmud di sini ya, bagus lagi sih Guru Mahmud nih, ya. Nah, ada WA juga tuh ya, ada YouTube, nah ada juga. Nah kalau ulun ada Instagram, narannya deh ya, apa tuh? Dehya _ Abdi. Nah, cari japian itu ada tuh. Pengikutnya sekitar 7.000 ke 8.000 kalau tahu juga. Tuh pengikut kita ya kan. Nang kita nang mah ya kayak apa aja banyaknya 40.000 nang itu. Ada terbayang dahulu mun wayah ini kawa kita tuh maindaakan tadi tuh membanding-bandingakan dah. Jadi peluang. Nah YouTube ulun hanyar pulang ada YouTube. Mun pian ada visi YouTube tuh ikuti. Jangan lupa apa tuh dah? Like, share, and subscribe. Wah kayak kalau ini dah. Napa YouTube ulun narannya nutrisi hati, santapan jiwa. Nah tulis ya pian gitu. Itu di majelis-majelis namanya ulun rakam ini kana ulun upload pulang ka YouTube tuh ulun apa tuh ulun upload juga itu ulun nanu tuh ulun share pulang bahasa tuh. Di mana di YouTube nutrisi hati, santapan jiwa. Nah, jadi mungkin ada di YouTube, jangan lupa, jangan kada ingat, ya udah like and share dan subscribe. Wah, nyambet jangan bisa. Ya udah. Nutrisi hati, santapan jiwa. Nah, kulo ini ada tapi papa ulahan tuh hendak mendengar misalnya ke majelis kali sampat, hendak mendengar misalnya tuh ceramah atau mendengar apa tuh namanya? Mendengar dakwah-dakwah. Nah cari jadi situ nutrisi hati santapan jiwa. Nah itu hanya diulah tuh sebulan yang lalu aja nyar. Followernya kan gak banyak lagi. Ini promosi sajur deh. Itu promosi sajur jadinya. Nah jadi 40.000 orang yang sudah diputuskan masuk neraka itu bisa bisa diberikan syafaat bagi orang nama amalakan 40 macam nenek. Nah jadi itu kita kada usah bingung lagi kemana mencari orang 40.000 neng ini. Nah kalau tak masuk di situ di dalam kayak media sosial tadi. Nah maka kita tuh besi media sosial tuh jangan diikuti artis, ya artis yang diumpati. Kalau pindah ditariknya ke dalam neraka juga, ini follower kok jadinya masuk kita ke neraka bimbing habisan, ya kan?
Nah, jadi nang diikuti itu bubuhan ulama, nang bubuhan nang orang namanya menyabarkan kebaikan-kebaikan itu nang diumpati itu. Saya kira apa kolo-kolo eta masuk di dalam golongan nang diberikan syafaat tadi, nah lalu masuk ke dalam sini. Sampai gitu. Kebanyakan nama kepanjangan promosinya tadi sampai waktunya ya Bapak. Itu aja kan dulu, mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita panjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.